ehi hai mamma chiude e sei un bianco ehi di faggititikangwa tebinga mangana un bianco ehi nandabono linde ehi nareto musubati un miasciano ehi ehi di faggitibono a tecorrole esp stamina ehi nareto limpi ehi nareto n evidence ehi nareko ehi nareto linnare ehiwiian kii ehi 引 Da ehi Grazie, grazie, grazie. Grazie.